asa kalau hokas ke jorong mulyo ke jorong hoton ke dalam lawa tolong jelaskan yang mengalami dua elit nama semua jelaskan malah dorongan pahalalo dia hakali jatuh jauh mariga iya katawa putar. Kasi mamagbuhan ako. Kalau orang udah lewat baru set lagi. Huriani tuhatta asa tabua mahudulata manginang alai hupangiduhami tetap mahita hudul dinaung adong tadabu dihuduli asa tetap kita melakukan protokol kesehatan. Adorang so masuk kita tu acara huria perlu berengota di acara nomor onom anon parjolo hupasahatami mardokata utusan sian ruas wek 10 pitu asa diaturhon
ruas ni huriata uek 10 ma. Baruan non nomor 2 mewakili saluhutna parhaladu. Nomor 3 upasah tamima tu keluarga. Atong asa tamulai acara kuria di parmoding ni amata situa mangasi si mangucong merede mahita sian buku ede nomor 345 ayat sada tabbatulu di ayat tulu rap mahitan no jongjong merede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tod di parbadia nama nopa langit dohot tanoon. Amin. Dunginin na Jesus maddok ibana, au do hakeheon dohot hanguluan, na manguludo na porseai diau, nakpe mate ibana. Jalan naganup na mangulu, jalan porsea diau, nasotupa mate ibana saleleleng. Haleluya martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Hodo nama jo kami, jala hodo na papunguho kami akan napinilitmu, tuhuriam nabadiai. Mauliate marohanami, alanaung di pasahat ho kami, tu anakmu, asaibana napunahami, asimaroham,
Saya pargogoi mahami mangulahon nanidok ni hatam. Asado muhami dohot naung tolhas tulabungmu. Sai patogu mahapor siaw nami. Sahat rodi ajal nami. Asa sahat hami sogot tu halalas ni roha na sumurung. Na pinaradem diaka na makaholongiho. Asa pujion nami ho di sisa liling nililing na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buke de nomor 250 alu ayat 1 Hamajo jujur ngolu parfuriaun berita jujur ngolu parfuriaun ni amata situa mangasi si mangucong umur 63 tahun. Di bagasan tangiang dohot pakirimon tu debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia bonani hatuaotai sadarion Minggu 10 September 2020 sada. Pabor hatotama bakkeni dongata amata situa mangasi si mangusong. Parhalado HKBP si jantung resot si jantung. Naung jumolo marujungolu siat tonga-tongata nasahuria. Tu parbadaan naung tipak pinaraden ni keluarga ima inganan paradianan parsatok kinani. Marhite parujungan ningolu nasida moruma bilangan ni parhalado partohonan sian tonga-tongan ni huriata tarlumobima sian lingkungan wek 10 tolu poncol tolu. Data pribadi goar situa mangasi si mangusong. Tubuh di hari tanggal 10 tolu September 10 tolu tubuh di hari 10 tolu September 1958 marhot ripe dohot inang emboru si haloho tanggal 16 Juni 1922 parianak konon di parsaripeon nasida tolu anak bawa dohot 2 anak boru jalanunga marhot ripe sudena. Pangulaod di huria,
Dung marhotri penasida jala marhuria di HKBP Cijantung tarjou do nasida gawe parhalado partohonan situa di tonga-tongan ni huria HKBP Cijantungon dung madalani calo situa di tanggal 14 Mei tahun 2000 jala majalo tohonan situa rap dohot dongan nasida di tanggal 30 November 2000 Ulaon na hinobasan nasida dunggabe situa di HKBP Cijantung ima ketua seksi musik periode 2012 sahatu periode 2014 dohot ketua seksi ama periode 2020 sahatuna marujungulu nasida marujungulu ma amang situaon na di hari Kamis tanggal 16 September 2020 sada songonima pinatupa jala pinasahat jujur ngulu parhuriaon dohot pakobasion ni amatta situa mangasi si mangutsong di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu debatama akka ulaon dohot parsaoran na denggan na hinobasan nasida rap dohot akka dongan nas satohonan di tonga-tonga ni huriata nang di lingkungan wek 10 Poncol Tolu Salelengon. Molotu ngadong nahurang sikop diakap pakobasion songon na pinatujolo naking say tuhatama namanggohi pasu-pasuna. Yesus Kristus napuna huriai iba nama namanupak mabahid jadina sudena jala tau apul-apul mai nang di tonga-tonga ni sude keluarga na tininggal honna dohot dihita nasahuria namagi panopon pinasahat ma pasahaton atasian perwakilan UIK 17 Wek 17 ruas ni wek 17 jujur mah minang Mauliate ma dituhata, mauliate manang dihita di bagasan gereja ton. Eda opung Rafael, au mama dokata sian wekta 10 bitu Poncol Tolu. Nak pahola nau nangison na jongjong, nangison masude ek 10 bitu eda. Ida jadi luluan nasari matua. Sonari songono partodunga ida. Apar jolo dia lap tuhata itu anon, saya jolo umuna tatong-tong ata, apalagi satong-tongani kutata, wekta. Songon di perlawan ni amangon, tumara cai ahado roha, lungun do roha perlawan itu anon, apalagi mana di wekta. Panggorai do sude akan aha na masa aha sidala noton igorai do rajid do tonon manggorai jadi lako ida na magoan nakpena songoni amangon ami pe do magoan alani pangalahona denggan yutatan ido jadi koni
Nah hurokot tuh ho. Songoni perlawan ni amangon. Ho marpikir rodengkan. So tu nggak bepadilian ni ho nama saon. Buah bayanon. Ngai pangatur Tuhani. So tu nggak bepadilian ni ho. Bereng geleng mi. Ngagudak pa ho pumisi. Ima dong amu marmeme mekelekeli jabum. Songonak kidinga sangat hole masih. Lama tu garijaun. Sudere inian takinata alai wa marohonon Tuhan dona mengatur. Jadi suatu nggak be ahado tu pikiramu dijabu postor rohami naikon hatok bumalum sebagai roham perlawan yang mangonin idera suatu bareng akabaw puminang ide jadi kalian kepada anak-anak ya. Bapak ini udah berangkat, udah dipanggil Tuhan. Ya begitulah. Kalau dibilang, nasajolme mati katanya. Emang harus begitu. Tapi dia ada duluan, ada belakangan. Nah, sekarang Bapak ini yang duluan dulu. Kita lihatlah. Bagusnya biar begini juga. Bagusnya Bapak ini meninggal. Kenapa saya bilang bagus? Ini musim apa ini? Corona, Covid. Orang-orang segala macam pernah matinya kemarin. Ada yang bagaimana dan bagaimana. Ada begitu dikubur dari rumah sakit ke kuburan. Nggak tahu dibawa kemana. Keluarga nggak lihat. Hah? Jadi kita masih bersyukur. Kita anggapin di sopo godang. Kita nyanyikan. Kita bikin acara. Biar bagaimana juga acara itu. Jadi harus hibur kalian, mama ini. Apalagi kamu, Lin. Saya lihat kamu kayaknya ini benar. Bapak ini meninggal. Tapi bagaimanalah. Semua yang apa yang sempit dalam hatimu, serahkanlah kepada Tuhan. Serahkan. Kalau ke kami kamu serahkan nggak ada. Artinya ke Tuhan lah. Langsung. Gue serahkan semua sama kamu Tuhan. Semua kejadian perjalanan Bapak kami ini. Gitu kamu ngomonginnya biar bagus di rumah. Jangan bagaimana gitulah. Jadi songon lipe hata sianau saotik bola tema dihita butima. Dihudutima sian perwakilan utusan ni parhaladoni huriata. Horas marihita saluna. Selamat hari Minggu. Hanya hormatan kami amang Pardita Resort Songsongoni amang inang Pardita fungsional di HKBP Jantung. Hormati kami amang inang dongan perhalado HKBP Jantung. Songsongoni hormati kami amang inang semulai tahun 2020 satu namod di ngamangon di Nabarpudi sering dohami komunikasi dohota mangon bohado kemajuan ni punguan nama amang terlungu bete keluarga di son secara kedekatan amang otu hami terlumobi hami pormurona si bang tu masa lungud doro aku di permolding dia mangon suang-suang ni betu keluarga di son terlumobi tu inang gori syaloho suang-suang ni betu keluarga besar
Margogo Mainang, Opung Rafael Boru, begitupun anak-anak lai kami, pariban kami. Kiranya Tuhan memberikan penghiburan, memberikan ketabahan kepada keluarga di sini. Kita ikhlaskan amang ini, mendapat Tuhan na. Songon dari dokon ni inang nakaning, mewakili rua sanoi 10 pitu. Sada tahamola tehon, boy tapaborhat tamangon. Siatong-atongani huriata dohok denggan. Alani, tamado hitaman dokom maloyate itu Tuhani. Sahalinai mewakili sude. Parhalado situa dongan saulaun niya mangon. Dokonon nami mato keluarga. Turut berduka cita ma. Saya Tuhan ma nama dongani hamu saluhutna. Horas ma dihita. Pinasaha ma tu keluarga. Horas mandi hita saluhna salum. Terpuji ma Tuhan tadi bata di parsaurat tadi bagasa sadarion. Na tapi di bagasan habut ni roha hami hasu topolon keluarga besar Simanguncong. Poparani opurapail na saurumatuon. Nahu hormati hami amang Pendeta HKBP Resort Cijantung, suang songoni manang nahu persangapi hami, amanami dohot inanami, parhalado HKBP Cijantung Resort Cijantung, nang salhut natahe ruas ni HKBP Cijantung Resort Cijantungon secara umum, secara khusus ruas ni HKBP Cijantung lingkungan 10 pitu wik 10 pitu Poncol Tolu. Amang inang nahu parsangapi hami. Siak kami keluarga besar Simanguncong dang tarhatahok kami pasahaton hamauliateon ni rohanami di holong na pinasaha mutu hami keluarga besar di naung parjolo marujung ngolu dahahang opo Rafael Dolion. Takas do huboto hami dang sa dieliling dope amanamion marhubas di porlak ni tuhata di huria HKBP Cijantung Resort Cijantungon. Tung sotar hatahod dope ahanong ni hubasan ni dahangon uju di ngoluna. Alai marhite jujur ngolu na pinasahat ni naposoni tuhata na kaning amang parhalado. Tung otik pe say dalan ni tuhata may laho manunggu-dunggu ruas ni huriata HKBP Cijantung Resort Cijantungon. Asa anggiat lam marsanga matuhata lam godang tarjo makaholongi huriana. Jadi di holongmu amang dohot inang muhu jalo kami do mulai na marujung ngolu dahahangon marula loni dohamu ro madulu kami pasahaton akka hata apul-apul nauli marhite-hite hata ni debata asi marohani tuha tutu say dipasau ma akka apul-apul nauli na pinasa mutuhami say dilopok komay lumobi ma di akang boru opu Rafael Dulio boruon naung tongon mabalu tinadikon ni dahang duli. Song-song lima nang salhu na akayanakon nami. Anak nami, paromain nami, boru nami, dohot hela nami nang salhu na tahe akapahupu nami. Say tarapul ma hinorhon ni holong na pinasa mutuhami. Asi marohani Tuhan. Marhite-hite holong na pinasaha mo sa ilam
komosma pakirimon nami maka porsai Tuhani marhite-hite huriana. Jadi saulak nai siak kami haso utopolon madok mau liate godang ma dihamu amang inang saluhu na dia kaholong na pinasakmo sa ituhatta ma mabaloson na ulinadinggan na pinasakmo tuhami marlipa gada mau liate godang ma dihita saluhu na horas mo. Maredde mahita sian buku ede nomor 200 sada ede honayak sada dohot ayat dulu. Martangiang mahita asini rohama dihamu dohot dame sian Tuhan debata amata dohot sian Yesus Kristus dohatai amin. Di hamu keluarga besar Simangusong dohot saluhut ruas ni huriata na ditongani bagas garijaun hatani debata nalaho paborhaton nataha holongyaun laho madapoto Tuhana hubuat sian tersurat di Hibir bidu tulu ayat sia 110 songono matersurat desi dibaheni adong dope hirimon paradianan sabat di bangso ni debata ai ibana nong bongo tu paradianani maradia dosian nani ulana songo debata na maradian sian nani ulanai imasatna di hamu amanami inanami hita saluhutna ditiki mardalani Tuhan Yesus rap dohot siseanna pajupang maibana tu sada hawara ala tongon mauas jalamalena sida didok rohana buaton nama parbueni hawarai HP dung didapoton di jonoki dang marparbui hawarai ujung-ujungna diburai Tuhan Yesus ma hawarai laos rahar alani i nanang takas dohono ni Tuhan Yesus segala sesuatu yang hidup harus menghasilkan buah. Nasana mengulu ikon adong parbuena.
Parbuye di pangalaho, di ngulu, di pakobasio, di parkarejua, di keluarga, doho, di salut nasa relasi hubungan sosial. Amang nang jumulo borhaton, songon halak na porsea ibana di pataridaho do parbuye pola 17 tahun marhubas di tonga-tonga ni Huriau. Sada perdalanan na luar biasa na gajang situ tudui nang pesosaha tu ujungna. Di tonga-tonga ni pakobasio 17 tahun ni dipakai di parar di batado makobasi aka seksi. Alani dohonot tapa jauh ni debata nunga digohi, nunga diulahon. Laos ido apo-apo na luar biasa tuh hamu keluarga besar. Si mangusong dohot keluarga besar si haloho. Alainang pesongoni nunga dilubaho di batahian sian mulanai iya nasa na mangulu ikon masohot maradiad. Di patudus do itu perdalanan tu panopaun ni portibio ni ya di portibio di topa de bata ono mari alai ari papituhon maradian ma. Gambaran ni ngulu ni aka nasa natinopa doi. Dileho di batama partikian tu amanataha holongion mangulu di portibion ono 20 tahun. Di pataridaho mangulu na marhite-hite keluarga, marhite-hite pakobasio di huria, pakobasio di tonga-tonga ni masyarakat, dohot di situan na torop, alay nunga di lubahon, ikon masohot ma. Ari papituhon ari nabadiai ari ni debatado ido ubahen ari nabadia dihita di ari sabati milik ni debatado seutuh nai laosongon ido ngulu ni naporsea dung maradian milik ni debatana ma secara utuh. Ono 10 tahun dilehot debata partikiat tu inataha holongion alai dung saunari naibatana ma napu naiban. Ono 10 tahun di tahila lama parna punau tau milik ta alai nung saunari parna punau ni debatana ma nataha holongyo. Alani ikota kasu hita marpanatap tu debata. Jala ikota kasdo hita marhaposa tu debata. Ikota rida do bahenota marhite-hite naung marhubas dia do pan di debata keluargaun ikut togu jala ikon pir mangadupi hamaulon nangpi parsirangano. Perdalanan nagajangi, pakobasion nagudangi, na mangaleho diri marhubas diadopan ni huria. Gabi persiajaran nak macai argas itu tumai dihamu. Inang dohot ihanakon, dohot keluarga. Lumobi apul-apul, posdor hata. Ia akan mangulan marhubas diadopan di debata. Nang pedi tinggal hono aka keluarga pasu-pasuon ni debatado saluhut akan naniasianna. Saluhut akan hina holonganna. Debatarida hona matao do holong ni rohana tu debata. Marhiti-hiti nama kobasi di tonga-tonga ni huriai. Alani patarida hono ni debata ma holong na tuhamu. Dipargogoi, diapuli. Jala ditukuli mahamu. Margogo mainang keluarga, margogo mahita saluhut. Song nahudok na di hari Jumati, mau rumah bilangan ni parhubas ya tonga-tonga ni huriau. Mau rumah gugu. Alai postro hata, dang na ditinggal ho debata, nunga di lubah hokian. Mau rumah si partangiang, si tonga-tonga ni huria. Mau rumah ruas ni huria. Alai nunga di pabua debata hiani, Jupang ma paradianan di sabati maradian masian holso maradian masian pergumulan maradian masian saluhut nasa gulmit ni nguluna atong taloas jala milik ni debatama nataha holongyon. Amin martangia kita. Ale jahuba debatama nami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Hupuji pasanga pamiho di nasa na panggulmito ni ngulu nami manang dilas di roha arsakpe sadarion
Dina huadopi hami bakini amanami naposom nong borhat siat tonga-tonga nami. Bodo marukil, bodo tumatangi sami ay mau rumah bilangan ni akana porsia. Mau rumah bilangan ni akasi ihutoko. Mau rumah bilangan ni akan amakobasi ulaunmu. Alai pos dorohanami, dadana ditinggal hoko hami. Tatong masai ramoti iring-iring huriamon. Aka parhaladom lumo bima keluarga. Asa totong marpakirimun menatugu. Marha perseaon natang. Holam marha perusan jala marsigatung tuho. Pakko basion ni amanami nong jumolo borhaton. Sai paso-paso mai. Asal tambah bilangan ni akan persea di huriaon. Gabi hihima parsitutuon. Na parsi hohotol laho mangihut toko. Jala gabi ima ujahan di keluarga di son. Mamilihun saluhut pakko basion na. Mamilihun saluhut nasa ulaun na. Gabi pilihan na mangulu dia depan. Muramoti iring-iring ma keluarga saluhut nasiroham. Si sadusa pangalasion nami. Marhiti Jesus martangia kami tuho. Amin. Mari dimahita sian edihurian nomor 335 ayat sada dohot 2 disima partikian na parpudi keluarga mamereng bakini amanataha holingon marhaliang masyanon tu kirian marputar mahamuan non. Mari dimahita. Mardalam matorus sinang, mardalam matorus, mardalan marhaliang matorus, marhaliang mardalam matorus. Yesus ki sonangin si torusi ombuni o andega o tekiku o sabor hatmatondiku lau mardalam matorusinang Asade